Rumpuik lah saruik dek kanduang, panjang lah baan dek mamak, pandan di rimbo lai kanduang, lai maladuangkan dek kanduang, pandan di rimbo dek kanduang, lai maladuangkan. Oi Usman kusuik dek kanduang, capeklah pulang dek sayang, urang di kampuang dek kanduang, lai malah. Deh, kusuik lu nyo jago lai. Hah? Alah nak 1.30 ari ya. Lalok jo lai, lah sudah lah sumbayang subuah, lah sudah lah sumbayang luhua. Eh, sudah tu. Baa ka babini model iko ko, Suik. Lalok-lalok sajo karajo. Sangah lai basutungkin cari pitih. Adak jo taiduik bini. Hei, waang lai, Suik. Ha, karuah ang lai lah, alah. Coto puso mandaki ka Indaruang nampak den. Samo si mamak ponakan. Antahlah. Hei. Ose. Hei. Ago ni lah jam bara lah, 1 ari ah. Lah sudah lah mak sumbayang subuah. Lah sudah lah mak sumbayang luhua, ni jago ang deh. Iyo, kan parasian di nama. Parasian ang, wah. Iyo. Tahu. Wah, lah siang ari ah. Lapeh candu parasian lah nama jago kan. Saya tu siang baru dari kampuang. Ko dek kabuik, Mak. Mak ambiak lu, sudah lah, Mak ambiak kopi. Dek, Mak, Mak. Oh, sorang tu, Mak, ambiak kopi, Mak, ndak tibo-tibo jak malam, Mak, siang hari. Sabana mah iko, Mas. Iyo, Mak. Sabana sagan amak bacarito ka ang, ko ang sampai lo ka kampuang. Dak ado doh, Mak, manga itu disampai-sampai. Carito di siko tu cukuik di siko, Mak. Malu lah, Mak, kalau den carito lah urang di kampuang. Amak sabana lah 2 taun bapisah jo etek ang. Amak nyo tingga ndak tantu. Iyo, iyo. Sudah amak bansek. Dulu mak lai bapitih amak. Lai punyo, lai manggaleh amak dulu di Tanah Abang. Iyo. Bangkrut galeh. Iyo, iyo. Lah sudah bangkrut galeh, awak dikaja utang. Akia mak jatuah datai mulai kini. Iyo, iyo, iyo. Anan etek anggo suik ah, nyo pai jo urang lain. Pai nyo mantan pulih, nyo larian antah ka ma sampai kini dak mak cari sampai. Lah 2 taun lah. 2 taun. Nyo etek tu di ma kampuang, Mak? Nyo etek tu dak urang awak tu, Suik. Oh, dak urang awak yo, Mak, yo? Etek ko nyo urang siko. Oh, iyo. Jadi basobok dek amak siko dulu. Iyo, iyo, iyo. Ah, katiko keadaan amak lah jatuah tapai model ko, Suik. Iyo. Amaknyo tingga ndak tantu se. Jadi amak sorang se di siko kini. Kadang makan indak. Kadang sakali makan, sakali indak. Alun sewa rumah ka dibayia, awak lah bakarajo. Iyo. Ko 2 bulan lai ko dak yo bayia sewa rumah, manusia amak urang siko. Ha, kini ang tibo kamari dalam keadaan model iko. Sabana sagan amak ka ang, Suik. Ang indak lo mangaba sabalun. Tapi baa lai. Ndak masalah. Kini model tu se lah. Kini awak siko jo amak, kini awak baa usaho mah, ka ma dapek pitih, baa awak ka mancari pitih. Apo usaho kito ado. Iyo. Awak lo makan jak patang lah kan? Iyo, iyo. Kini lah cak tu lah. Kini ari lah siang mandi lah. Jadi awak tu awak main-main kalua lah. Tu naiak a, Mak? Jalan kaki nyo, dak ado naiak apo-apo, Mak, ka ma Mak pernah naiak apo. Jalan kaki sa. Jalan kaki dulu Mak baoto, Honda, kini lah abih lah jua. Kini Mak ka ma Mak bajalan kaki se. Iyo, iyo, iyo. Kan lamo jalan kaki. Lai lah, Mak. Di kampuang kan jalan kaki je, dia mudiak. Yolah, mandi lah. Mandi lah, dia kalua lai lah. Mandi lah, lai lah. Dia marahi. Yo lah, Mak, ni mau mandi cah, Mak. Yo, lah, lah. Deh, kama ka dicari pitih. Lah sabulan lamo siko, ah. Nan pitih dak ado, nan mamak wak sadang bansek. Kasian mintak tolong. Ka mintak ka mamak tu, mamak tu dak lo ado pitih. Ha, nan bini lo lah lari. Ha, nan bini lo dak tibo-tibo lai. Kok den salang pitih kawan Dion nan patang ko, nan basuo nan manunjuak rumah Mak Opek patang, baa ko lah. Dek lah kamuah baliau tu. Cubo lah den caliak kanai muko. Iyo, yo. Tak, iyo. Bela. Makasih banyak. Eh, mari. Eh, pandai lah jalan kan. Wak lamo wak siko kan. Wak mak wak ado siko tu. Sia mamak tu? Mak Petra tu mamak wak tu, nan tingga barang balakang tu ah. Oh. Lain tahu tu so nah. Oh, lain tu. Kenal je juo tu. Tetangga bana. Tetangga juo, juo. Minum kopi juo ah. Ah, minum lah. Nah, lamak lapeh wih nyo. Namo nan lagi tu lapeh wih nyo juo ah. Ah, tapi. Ah, tu juo namo ko. Udah tu, juo awak lah sabulan sampai mamak. Mamak ko, lalu sadang susah ko. Ni awak mintak pitih, kalau dak ado pitih lah mamak. Jadi, mukasuik sampai ado ni mintak tolong. Salang pitih ado, awak 500 ribu ah. 500 ribu nak ado dah. Bukan berarti dak ado dah. Ado dah. Mau tengok keadaan gini, ah, payah gini, ah. Iyo, iyo, iyo. Ndak, bara tasarah juo je lah, oh, bara juo rancak nak bilang. Satu tu, tu je. 500 jadi, ado, ado juo. Ado juo beli, ya? Dak saminggu aja. Eh, pasti tu. Insya Allah, saminggu aja. Ini tu, mudah-mudahan, dak tahu juo minta ka mamak tu. Kak. Kau ni pasti kau saminggu aja, Kak? Iyo, Don. Ah, saminggu lah, janji, Don. Tolong dah balanjo bisuak, Mak. Pasti lah, awak bayia, Don. Awak dak bayia, awak minta ka mamak, Don. Iyo, nah, tatuik ka mamak sinan. Iyo, Don. Baru kenal jo den, baru lah pandai tawaran iyo minjam pitih ka den. Kalau ndak sagan jo kawan ni, ndak ka den agiah ka den. Cuma ka makan dulu. Cuma lah ado makan urang awak. Onde cik cinto bulan tigo, cik lah. Makan dulu buahnya. Siap lah. Bara pitih ko. Awak cubo awak masuak se dulu. Jual awak makan. Ah, ka makan ah. Liek lah dulu. Ah, yo, ka makan ah. Ah, goreng ayam lah, cik, ya, Mak, ya. Ah, goreng ayam. Awak tingga di Bekasi, Mak. Awak awal dulu lamo bana. Awak baru sabulan siko tu, Mak. Oh, sabulan. Iyo, Mak. Iyo lah, Mak, dak bitu doh awak, dak lamo-lamo doh, Mak, awak nak baliak lah, Mak. Iyo. Tapi bara makan nanti, Mak? Oh, bia ndak bayia sakali kini. Ah, besok kalau datang, iyo bayia lah. Ini kayak pocong kemarin yang numpang ojek. Ada apaan dia kemari ya? Perlu apaan dia ke sini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bapak yang kemarin ya, nganterin saya pakai motor kemarin? Eh, iya, Pak. Ini saya udah punya usaha, Pak, jamu. Kemarin sengaja itu ngojek. Saya ada usaha, Pak, di sini. Di jamu, eh. Bapak tinggal di mana emang? Ya udah, duduk aja dulu situ. Kita ngobrol dulu. Kita cerita dulu. Ya. Ya. Oh, jadi bapak di sini ya? Oh, usahanya. Ya, ini lah usaha saya. Sebenarnya kemarin saya bukan ngojek itu. Kebetulan aja lihat Mas kan, saya tumpangin aja lewat. Sekalian kan uang masuk juga. Sudah, sudah ini. Pak, terima kasih ya sudah dianterin kemarin. Oh iya, sekarang Bapak tinggal di mana emang? Biasa, tempat saudara yang kemarin, tempat om saya. Oh, yang dekat warung ujung yang saya antar kemarin itu? Iya, benar. Oh, situ. Saya kenal akrab itu yang punya warung. Saya dulu kenal saya, ya. Iya, iya, iya. Jadi udah lama Bapak manggalas jamu ini? Aduh, ini mah udah lama. Udah 20 tahun lah. Saya begini nih, Pak. Saya ada cerita nih sama Bapak. Mau minta tolong saya ini. Tolong apain ini? Kan udah tolong kemarin. Ya, semenjak Bapak tolong itu kan, sudah beberapa bulan, ini sebulan lebih dah ada lagi. Belum kerja-kerja saya, Pak. Terus minta tolong apa sekarang? Oh, saya kan ini nggak punya ongkos saya. Mau beli makan aja susah. Saya minta tolong Bapak ini, pinjam saya dulu pitih agak beberapa ratus ribu. Aduh, berapa banyak Bapak minjam tuh, jaminannya apaan? Saya kan nggak kenal, cuma kenal gitu aja. Kan ada saudara saya di sini. Bapak cari aja nanti om saya itu. Oh, yang saya tanya dekat warung kemarin itu? Iya, nggak usah lah Bapak ragu. Jadi berapa Bapak mau minjem? Pinjam aja lah 300. Kalau ada, Pak. Aduh, Pak, ini warung juga baru buka, Pak. Belum ada belas segitu. Saya mah belum dapat duit. Tapi kalau Bapak mah mau, masih adanya aja mau. Ya, terserah Bapak, apa namanya? Berapa Bapak ngasih aja lah, bantu saya. Jadilah, ini baru pelaris ini, baru satu orang pelaris segini doang nih, nih. Nggak tahu nih, bawa aja dah. Berapa adanya. Ini satu, satu nih. Tapi jaminannya nggak ada ya? Saya nggak bakal jauh-jauh kok, tenang aja, Pak. Iya, ikhlas ya. Makasih ya, Pak. Jam bara ni, kok pagi lah subuah ni. Bang, bang. Aneh, lah siang hari. Usik ba, pulang-pulang, eh. Pulang-pulang, patang kama lah. Hah? Urek. Apo lah urek? Jakarta, 10 April 2020. Teruntuk mamakku di Vila Kerinduan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamak, sebelumnya ponakan nda minta maaf karena ponakan nda terlalu lancang menulis surat ini untuk mamak. Bukannya ponakan tidak mau mengecek secara langsung, tapi pulsa ponakan tidak ada lagi. Ponakan pergi dari rumah ini, Mak, karena ponakan banyak utang di urang-urang sebelah. Jadi, tolonglah mamak bayarkan utang ponakan nda. Kalau dak mamak bayarkan utang ponakan nda, mamak beko masuak panjaro. Terus satu lagi, Mak. Baju mamak saya bawa duo alai. Karano saya bawa baju cuman duo alai dari kampuang. Ditambah sarawa kotok amak, saya bawa tigo alai. Karano lah 2 bulan ponakan da dak ganti sarawa kotok. Eh, malu nyo pai. Kama ka dicari ka jauah di Jakarta, kama ka dicari, wah. Ilang apo lapeh sajo. Kajadian-kajadian. Utang nyo tingga ka awak. Banyak nyo utang sabalik pinggang tu. Amak tu lah bayia ka lamak di inyo tu. Sarang urang jua ka awak bayia, jan ka awak jua, bah. Masuak panjaro awak, bah. Eh, alah.